Deputadu bankada Fretilin dezafia KAK servisu profisionál hodi kombate korrupsaun iha rai-laran. Deputadu bankada Fretilin Antonino Doutel husu ba Komisaun Anti-Korrupsaun atu servisu ho profisionál hodi investiga kazu sira ne'ebé mak iha alegasaun korrupsaun no fó kontinuidade ba kazu sira ne'ebé mak iha indísiu korrupsaun atu nune'e bele kombate korrupsaun oioin ne'ebé mak buras iha rai-laran. Deputadu bankada Fretilin hateten lia hirak ne'e relasiona ho KAK daudaun ne'e tama sai instituisaun Estadu sira no mós hahú investiga dirijente sira, inklui mós membru governu balun ne'ebé mak iha alegasaun ba korrupsaun no balun KAK konstitui ona nu'udar arguidu. Foin lalais KAK halo situasaun ne'e moris iha fatin-fatin ne'e. KAK mosu iha munisípiu sira, KAK mosu iha instituisaun sira públiku nian iha Dili laran, KAK mosu ne'e. Ne'e buat ida di'ak. Maibé labele hanesan halo de'it sensasaun. Sensasi ne'e mak ita tenke muda. Se, ba saida mak ita halo, ne'e tenke prosesa buat ne'e ba to'o rohan. Para atu justifika ninia verdade ne'e. Ita hanesan labele ema halo dehan, oh, KAK mosu ona iha ne'ebá, mas depois mai nonook tiha. Ne'e labele. Saida mak KAK hatudu, tenke koopera ho Ministériu Públiku sira, ho instituisaun sira ne'ebé mak iha rekai ba iha justisa judisiária nian ne'e para oinsá atu kontrola situasaun sira. Jeralmente haree katak KAK komesa book an. Maibé labele book an de'it para hanesan reboka de'it, hotu tiha la iha ona. Tenke foti ninia konkluzaun ida para atu bele hetan ninia rezultadu di'ak iha investigasaun sira ne'ebé mak KAK agora halo daudaun iha tun ba terrenu. Nune'e mós deputadu bankada CNRT Patrocínio Fernandes konsidera KAK iha mós papél ida importante, la'ós investiga de'it kazu sira ne'ebé iha, maibé hola medida prevensaun. Lei prevensaun no kombate korrupsaun nian, ne'e lei ne'e fó kompeténsias ida mais importante ba KAK, mak atu halo servisu liuliu kona-ba prevensaun nian. Prevensaun ba korrupsaun. Ne'ebé, tanba sira seluk ne'ebé kona-ba, tanba ita hotu hatene, buat ida krime, ne'e na'in ba krime ne'e mak Ministériu Públiku. Mas ita hatene katak asuntu ida korrupsaun ne'e, ne'e konsidera krime ida, mak dehan krime mais, ita bele konsidera katak krime ida ne'ebé mak tenke hetan atensaun maka'as liu husi intervensaun Estadu nian. Tanba ne'e korrupsaun ne'e asuntu ida ne'ebé bele lori prejuízu boot ba Estadu, ba nasaun, ba povu. Tanba ne'e mak korrupsaun ne'e sai nu'udar asuntu ida importante tenke hetan atensaun husi Estadu, husi governu, hodi liuliu haree katak oinsá maka, em vez de ita tenke to'o ba iha faze sira ne'ebé kombate, mas efisiénsia liu ne'e mak ita halo prevensaun. Komisaun Anti-Korrupsaun harii iha loron 22 fulan Fevereiru tinan 2010, hahú funsaun ho vizaun ida Timor-Leste Estadu demokrátiku ida, ne'ebé ho kultura ida forte ne'ebé la simu korrupsaun ba interese no prosperidade povu nian, no ho misaun kombate korrupsaun liuhusi prevensaun, edukasaun no investigasaun. Ekipa kobertura GMN.